Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirimizdä "Gün-gündän" programası. İsteerim sölemää, ani büün pravoslav insannarı nışannêêrlar bir büük klisä yortusunu, apostolları Pötr hem Pavel. Bu günü dä Gagauziyanın taa bir küüyü nışannêêr kendi hramını. Bu Beşgöz hem Kırlannar küüyü. Kırlannar küüyü büün tamannadı 100 yılını. Bu iş için tiparlandı bir eni kiyat, "Страницы истории села Котовское". Lääzım söleyim, ani bizdä büün studiyada bulunêr bu kiyadın avtorlarının birisi Stepan Stepanoviç Bulgar, gagauz istoriyi, angısı çok çalışêr, ki bizim istoriyamızın taa eni sayfaları açmaa. Stepan Stepanoviç, zaman hayır olsun. Zaman hayır olsun. Saa olun, ani kablettiniz teklifimizi pay almaa programada. Lafedelim Kırlannar küüyü için. Siz geldiniz büün Kırlannara, neredä geçti yortu. Nesoy buldunuz Kırlannarı? Ne zaman bitki seret gittiniz bu küüyä? Oldu mu diişilmeklär sizin bakışınıza görä? Elbetki. Büün, bak, yortu, şennik, hepsi hoş, gözäl, ama ava da gözäl, kırlar eşil. Sıcak. Sıcak, sıcak, suuk diil, sıcak o taslä. Ama insan seviner, ani var onun büün kendi yortusu, hram da, hepsi arhiyeylär. Biz dä nicä, kim ani bu temada çalışêr. Bakın, olêr ölä, ani te var, toplanêrlar insannar, yapêrlar şennik. İli kavurma iyerlär, içerlär şarap, daalêrlar. İli bir büük tort iyerlär, keserlär, daalêrlar. Ama biz diil sade olsun insan, biz düşüneriz kendimiz için, kendi istoriyamız için, kendi halkın geçmişi için, gelecää için, büünkü günü için. Onun için biz toplandık büün diil sade şenlenmää, ama düşünmää, görmää kendini 100 yılın içindä. Neçin ani biz göreriz Kırlannar küüyünü, bakarız ona, ama göreriz kendimizi. Bu bizim gagauzların bir istoriyanın parçası, angısı nasıl diil lääzım deerlär tanımaa denizi, içmää onun suyunu. Bir damna deniz suyu dadı gösterer sana onun dadını. Stepan Stepanoviç, bän annadım, ani siz yaptınız küüyä deyni, küüyün insannarına da bir büük baaşış, bu kiyat gibi. Çünkü bizim herbir küüyün var kendi kiyatları, neredä açıklanêr istoriya, küüyün kuruluşundan, sora insannar için, angıları pay aldılar ilk cenktä, ikinci Vatan cengindä, deportaţiya edecez, aaçlık vakıdı. Büün ölä annadım, ani açtınız anmak taşını da, o insana, angısı ilk kurdu bu küüyü. Söläseniz, nicä çekettiniz aaraştırmaa material, ki yazmaa deyni bu kiyadı? İsteerim sölemää, ani taa çoyu küüyün yok istoriyası. Ama bilerim, Kongaz küüyün var kiyadı, Baurçu. Bizdä 26 küüyü, yarısı var mı? Hepsindä yok. No, çoyunda bilerim, ani var. Çoyu, çoyu, taa çoyu, ama yarısı, bana kalsın. Taa çoyu yok. Dün te kendimä deyni açtım, ani Kıpçakta da yazılı var kiyat Kıpçak için. Sora sayacez biz. Şindi, ama şindi bu kiyat için lafedelim. Elbetki, açıldı pamätnik, büst orada Kiril İvanoviç Duşkov için. Hem dä, elbetki, oldu kiyadın prezentaţiyası. Hram günü, elbetki, masa, dua ettik, kliseyä gittik, sora trapeza oldu. Elbetki, büük yortu. Ama bu tema, 100 yıllık istoriya, o yapıldı, onun için lääzım düşünelim kendi erimiz için bu dünnedä, bu istoriyada. Şindi büünkü gündä görersin, nasıl gagauzlar savaşêr taa çok alçaltmaa. Türlü laflar bizä çıkarêrlar, türlü laf söleerlär. Stepan Stepanoviç. No, siz, no, bir soruşum olacek. Ama biz göstereriz, ani biz düşüneriz, biz savaşêrız annamaa, ne olêr içimizdä dä, aramızda da, dünnedä. Stepan Stepanoviç, te dediniz bu adam için, angısı kurmuş küüyü. Biz küçüklüümüzdän taa malimizlerindän bileriz, ani Kırlannar Kırlannarı kurdu kongazlılar. Çünkü dooru mu bän söleyecäm, bilmeerim, onnarın laflarından söleerim, ani açan kıra gidärmişlär, ileri gidärmişlär kıra aftaylan. Zerä varmış sürmää, ekmää, da kalarmışlar orada kırda. Da sora düşünmüşlär, ani gezmemää zor da yaayardı, yaamur da yaayarsa yol yoktu, taligalar da geçmärdilär, onun için kararlamışlar, ani erleşmää o gözäl erlerdä. Çünkü orada pek gözäl erlär, orada çok koyun güdärmişlär, ölä annadım. Da kararlamışlar kalmaa orada, ölä mi? Osa siz aaraştırarkan bu ne çıktı, ne o Kırlannar? Burada var er tarafın yanı. Bu da var, başka da var. Yok nicä olsun sade, ani kıra gidärmişlär da evä uzak gelmää, gitmää. Ofiţial gipoteza ne söleer? Ofiţial gipoteza o diil kanon. Bu var deyni narativ. O ustnaya istoriya. A o narativ annadêr bunu, ani Kongaz rumun günündä dä büük küüydü. Orada te bu Duşkovun kaç çocuu? Dört çocuu varmış. Onnara o erdä, bän ne kadar annadım, onnarda yoktu er, neredä onnara ev yapmaa. O Kongazın içindä. A bunnar işçi insannar, te annasın söleyim. Neredä çiftçi kendinä bulacek er, kâr, fayda yapmaa. Onnar bulmuşlar kendilerinä o er, ne anda şindi Kırlannarın eri. Orası, söleyim sana, blagodat bir er. Orada su da var, çeşmä, neysä, pınarı da var, eri dä var. Neredä koyunnarı da otlatmaa. Orada onnar yaşarmışlar diil afta. Onnar yaşarmışlar orada kışa kadar. Nicä çobannar bir erdän bir erä. Diil sade çoban, onnar çeketmişlär toprakta işlemää. O yapmışlar kendileri ilkin bordey. Onnar diilmişlär, bak bura, bizdä çoban, çoban o profesional çoban. O toplêêr alemi koyunnarı. Onnar diilmişlär çoban. Kendilerä. Kendilerä, onnar da orada varmış onnara kolaylık tutmaa çok koyun. Neçin tutmayacek adam koyun, açan o kimsey engel etmeer, orada islää topraklar, erlär gözäl. Ama onnar orada çiftçilik çeketmiş. Orada varmış toprakları. Var, neysä, laf kendisi Kırlannar nedän söleyecäm, o başka, o neysä, o, söleyim sana, o versiya toponimika teması. Ama bän annadım real, nasıl onnar, neçin, ani o adam yaşamış çok yıl. Onun uşakları da, büün dedeleri dä, bu Duşkov da onnarın hısımı. Hısımı, ormancı da. Onun için onnar çok işlär etişmiş onnara. Söleerlär, ani orada o çocukları, o bulmuş onnara orada er. Burada Kongazda o onnara bişey yok nicä versin. Da onnar yapêrlar orada. Burada o vakıt da düştü. Te bu rum, nasıl sorêrlar gagauzlar, nasıl deermişlär, ne zaman taa islää yaşardınız? Rumunda mı, rusta mı? Demiş, açan ruslar gitti, taa rumunda gelmedi. O te o vakıt telä olmuş. Açan Birinci dünnä cengi biter, oldu te bu ilk yıl. 18 yılda onnar oldu bir boşluk telä. O 19 yıl taa zakonnar kavileşmedi. Onnar orada yapmışlar bordey kendilerinä. Neçin, ani insan neylän yaşayacek? İnsan yaşêêr, ne ona kolay, o koyun tutêrlar hem çiftçilik. Şindi bän yok nicä söleyim, toprak onnarın varmış mı orada, osa yokmuş mu? Ama sora ne olmuş? 23-üncü, 22-nci yılda, 23-üncü yılda çıktı rumun zakon, Casa Noastra, kimin, ani yoktu topraa, ona verdi üçer, edişer gektar toprak. Da onnar ölä, bän esaplêêrım o annatmalardan, yani göreyim, ani onu konmuşlar orayı. O yapmışlar kendilerinä bordey, da orada kalarmışlar. Neçin, ani orada onnara taa kolaylıktı bişey kazanmaa, bulmaa kendinä bir parça ekmek. Da açan rumunnar gelerlär, görerlär, ani orada yaşêêrlar insannar. Herbir kuvedä, herbir vlasta uygun, açan insan işleer o topraa, açan bişey var onda, ondan var nicä nalog almaa. Da onnarın yanına gelmişlär başkaları da. Orada çeketmiş kurulmaa, te o 18, 20, 23 yıllarda. Ama 23-üncü yılda o zakon girmiş silaya, kuvedä, Da 24-cü yılda onu yazmışlar komuna. Nicä küü gibi. Olmuş küü, onu kaybetmiş status. No olmamış, ani yazmışlar boş kırda komuna, bunnar da gelmişlär, orada konmuşlar. Diil. Onnar kendileri orada erleşmişlär, yapmışlar kendilerinä bordeyci gibi bir şeylär. Ama o topraklar, bän deerim, ani kim o Duşkov, ne kadar akıllı adammış o. O seçmiş orasını diil, ani ölä öteberi. O seçmiş orasını, ani orası pek gözäl bir er. Toprak ta orada islää, o var bölä bir, nestä, er, ani rüzgarlardan kurtarêr, o iner aşaa. Sora gölü dä var, daası da var. Orada erleşmişlär dä büünkü küü, bän deerim, ani o en küülerin, en gözäl bir küülerin birisi. Onun için söleyim, ani onnar orasını seçmişlär dä, rumunnara da ne, kim yapacek zarar onnara, kim ani fayda verer, nalog eder, koyun tutar. Ama onnara bän annadım ölä, ani orada kaç koyun tutacan, git dä say onnarı. A varmış zakon, bu kadar koyun, bu kadar koyun. Onnar tutarmışlar koca sürülär, hem dä fukara birisi diilmiş. Ölä insannardan var nicä nalog da almaa. Teleti, ama o kendisi ölmüş Kongazda. Kendisi Duşkov. Te onun çocukları orada erleşmişlär, aylelär, sora yannarına gelmişlär. Ama o priroda, o tabiat, ani deeriz, o vermiş te bu kolaylıı, kurulsun o küü. Hepsi seçmiş orasını, ani burada var nicä yaşamaa, var nicä koyun tutmaa, toprak işlemää. Te ölä kurulmuş. Şindi toponimika, sän sordun. O var eski istoriklär savaşardılar sölemää, ani eski kiyatlarda, ani kırlannar, ani o kuzular orada tutarmışlar. Gagauzların taa ileri kuzular tutarmışlar da kırlan. Gagauzlar dedi, diil, bu kır alannar, kırda yaşayannar, te ölä o smıslda, ani kır insannarı, kıra gidän, kırlannar. Bizdä deerlär kırladılar. Kırladı da, o kırlannar, angıları kırlamışlar küüdän. Diil, onnar orayı kırladılar. O nasıl bir, söleyim sana, nasıl te Eni Amerika açıldı, gelerlär boş erä. Onnar da gitmişlär boş erä. Orada yokmuş bişey. Onnar kurmuşlar o küüyü. Onun için oradan geler bu konu. Ama kiyatta var o. Burada var toponimika. Alacan da okuyacanız. Ama biz kabul ederiz o gagauz versiyasını, ani kırlannar o diil kuzu, ama o er, nereyi onnar, o kırı alannar ya kırlayannar orayı. O oradan kökü. Bu lafın o benzer. Buna da, ona da, ama kökü bir kırdan geler. Taa ne meraklı işlär girdilär bu kiyada, hem insannar, angı insannarı koydunuz bu kiyada, angıları braktılar kendi izini, deyecez, kendi zenginniini küüdä. Te isteerim sölemää, ani büün, açan biz geleriz küüyä, gireriz. Göreriz, ani burada tertipli insannar. Burada kırnak insannar. Esaplı. Hem dä nestä diil, beklämeerlär nestä, kimsä gelecek, onnar yapacek iş. Kendileri te bu türlü grantları, bu primariya, primariyaya benzer. Yapmışlar orasını. Belli, ani burada var çorbacı. Sora şkola remontlu, sadik remontlu, magazinnär islää eni, pek islää gördük bu çorbacılıı, bu agro, Radovun. Kotova Agro. Kotova Agronun. Saveliy Georgieviç. Saveliy Georgieviçin. Nu, bunu lääzım ayırı sölemää, ani onnar hiçbir adım geeri kalmêêrlar büünkü bu yaşamadan. Yaşama, yaşama, ama biznestä. Biznestä sän geeri kalarsan, nasıl bizim dädu deerdi, kim ileri gidersin, geerdän süserlär seni. Annadım. Hızlı gidersin, seni nestä, adım-adım lääzım gitmää o zaman. Onun için onnar bulmuşlar kendinä bir tem, nestä, klaster, bu солнечные батареялар. Да, да. İkinci, капельное орошение. Парк техники. Söleyim sana, ani göreriz o başçalar, капельное орошение. Bunu biz göreriz, ani bu insannar Düşünerlär. Savaşêrlar eni tehnologiyalara görä gitmää. Onnar düşünerlär burada yaşamaa fayda getirmää. O bir örnek. Bän isteerim sölemää, ani bu küüyü lääzım yapmaa nicä bir örnek. Te bizdä severlär gitmää Южный Тироль. No şindi bän düşünerim, ani Южный Тирольдан getirmää, bizim kırlannara, göstermää kırlannarı, nasıl te bu az kuvetlän yapmaa çok faydalı iş. Bizdä yok ölä, neysä, kolaylık milliard harcamaa. No insannar adım-adım yapmışlar, küüyü getirmişlär ölä bir. Göresin, ani burada var kultura, hem sora deyim, kendi oloynitsası var. Adam olay pişirerdi. Hepsi. Oloynitsa, onda da melnitsa var. Melnitsa, oloynitsa. Te söleyim sana, hepsi ne lääzım o küüdä, kendinä yapmışlar. Teplitsa, onda da var bir büük teplitsa, onda insannara taa ucuz, ne isteerlär. Söleyim sana. Onun için te bunu ne göresin, bu gösterer, bu küüyün insan büün isteer yaşamaa. Uşakları şkolaya gitsin, detskiy. Ya, sadi отремонтировать etmişlär, şkola. Hepsinä olsun bir real islää yaşamak. Te onnar onu gösterdilär. Ama istoriya içindä ona geçirdilär hepsini, hepsi periodları. Rumunun günündä armiya da almışlar, cengä dä almışlar. Sora var kim bela çekmiş, ani orada durmuşlar nemselär o 44-cü yılda. Sora gelmiş sovet vlast, o insannar insancasına o nemselär dä kabletmişlär. Da bu belaya görä onnarı yollamışlar Sibirä. Bela başına gelmiş, hiçbir şey yapmamışlar. Kimsä demiş, ani onnar onnarlan lafedärdi. Te sora sovetskiy vlast çengeli, orada kolhozlar çekildi. Onu da göreriz, ani bu insannar pek çalışkan, te bu kompleksi açmışlar o neteli, o buzaaları büüdärmişlär, hem поголовье, hem taa poroda islää çıkarmaa. O ikinciymiş bütün Moldovada. Sora olmuş bir nestä dä bir председатель kongazın, o kolhozlara girärdilär. O kolhozlara, ani kongazdan, o büük kolhozlar. Россия, kolhoz Россияda. Orada birkaç vardı taa ileri dä. Şindi onnarı da söleyecäm. Россияda istemişlär durgutmaa küüyün развитиесini. Vermemää onnara toprak, geçsinnär kongaza yaşamaa. Da körletmää küüyü. Da yetip kaç bir 30-40 semya burada ev yapamamış, vermemişlär. A sora esaplamaa, şindi orada olaceydı bir 1500, 1600 kişi. Bunu geçirmişlär. Ama insan brakılmamış o küüdä. Söleyim sana, ama priroda orada pek gözäl. O bizi, ani bän düşünerim, ani olsa orada bir ekologiya, turizm. Orada yok bela, yok nestä, pislik. Пеший turizm. Nesä lääzım orada yapmaa. Bän söleyim, ani orada insan var nicä dinnensin. Orada var bu raatlık. Bu büük küülerdä ölä iş yok nicä yapmaa. Te şindi söleyecäm, Stepan Stepanoviç, bizä açan geler başka devletlerdän ekspertlär ya da turistlär, onnar söleerlär: sizdä biz bölä gözäl erdä lääzım agroturizm ilerlesin, agroturizm. Bizä çok var aşırıdan geler turistlär, angıları siftä görerlär, nicä da saayêrlar koyunu, nicä piinir yapêrlar. Bu olaceydı pek meraklı. Gösterelim. Gözäl. Görersin, ya priroda orada. Ona diilmişlär ölä, nestä, prost insannar bulmuşlar o eri. Bak, bak, hepsi var burada. Burada var nicä, bu bilä prirodada var nicä yaşamaa. Te hem eski pınar. Görersin. Bak, sad nasıl. Var ne görmää. Elbetki, bak, daa. Onnarın gölü, eni yol, asfalt. Bak, nesoy. Görersin? Var neylän üüünmää, te eni çasovnä. Stepan Stepanoviç, geldiniz mi siz zorluklarlan toplarkan material bu kiyada? Şindi dur göstereyim. Bak, var tepliţa. Bütün hozяйство, bak, klaster nestä bu. Солнечный батарея. Hepsi var burada, ani onnar geeri kalmêêrlar. Bunnar hepsi onnarın obyektleri, magazinneri. Te bizim, dedim, olay pişirer. Var bir obyekt, deerlär, ne iş bu? Ne soy, ne başня. A bu, оказывается, onu yapmışlar kolhoz günündä banya. Ama ölä yapılı taştan, var nicä demää, sanki o bir neste. Bak, genä görersin, klaster hepsi. Melniţa. Te bizim insannar biblioteka. A zorluk, ne zorluk? Bän speţialist bu iştä. Sän açan bilersin işin kolayını, ne bän şaşırêrım yolum? Bän bilerim bu işi. Bän yapêrım işimi, nasıl bän onu bilerim. Bän bu iştä diil bir gün, hem dä onun için bän boşuna vakıt. Bän annadım, bu problemalar var obyektivnıy. Onnar herzaman o, neste, finansovıy problema. İkinci, bakın, bu tvorçeskiy proţes, o çekederlär kendi görüşlerini. Annêêrsın, bu küüyün istoriyası, o diil, ani bän te yazêrım kendi şiirlerini dä, o nasıl deerlär, kudurêr, nasıl o isteer. Burada lääzım bakmaa bu işlerä obyektivno, lääzım almaa esaba primariya, lääzım almaa faktı. Faktı hem dä kim ani orada rol büük. Şkola, detskiy sadik, uçitel, hepsinin mneniyasını, kim ani cenk etmiş, kim Afganistana gitmiş, kim, neste, Vengriya, Çernobıl, hepsi sorêrlar kendisini. Lääzım burada saygıylan bu işleri yapmaa. Onun için lääzım esaplı yaklaşmaa bu işlerä. Bän, bana söleyim sana, bän pek ölä, neste, ruhlanêrsın, açan görersin, ne Gagauziyada var, nicä bir örnek olsun. Bän isteerim sölemää, ani bu küü var nicä örnek almaa. Onnar uçmêêrlar avada. Ama onnar göstererlär, ani onnar çalışkan. Çalışkan bir, a onnar göstererlär gözäl örnek, nasıl var nicä yapmaa. Başka küülerdä. Taa kendilerini brakmamışlar geeri kalmaa. Ama şkolalar tertipli, detskiy sadik tertipli, göl dä var, daası da var, yolu da yapmışlar, primariya da yapmışlar, remont yapmışlar. Görerin, ani burada insannar yaşêêr. Stepan Stepanoviç, söleseniz, bu kiyadı kim var nasıl okusun, hepsi. Şkolalara vereceniz mi, bibliotekalara? Te şindi neste, daadaceklar 300 ekzemplär, bana kalsa, raz bän metedeyim küüyü, onnar akıllı insannar, bulaceklar onnar daatmaa nasıl. İsteerlär vermää küüyä, insannara. Sora elbetki olacek bibliotekada da, şkolada da. No bän düşünerim, ani isteerim, yapalım bir-iki, te eni yıl, eni çekecek şkola, birkaç urok yapmaa önemli tema, ani elbetki görsünnär, ani neçin kiyat yazılı. Kiyat, küüyün kiyadı yazılı onun için, ani o lääzım düşünsün. Diil sade büünkü günnän şennenmää, ama o görer, ani o bu istoriyanın parçası. Onun mamusu, kakusu, dädusu, babusu, dädusunun dädusu. Hepsi onnarın burada var bir parça katkısı. Nicä deerlär, bilmärkän istoriyayı, bilmeyecän geleceemizi. O geniş filosofiya annamı, ama bän isteerim sölemää, ani te bu küüyü kutlêêr 100 yılını, ama o düşüner kendisi için, o çekeder düşünmää. Bän deerim, ani bän filosof da yazdım filosofiya kiyadı. İnsannar yazdı istoriya. Bän onu geçirdim kiyada. Nasıl bir profesional. Taa açan kim ani isteer okumaa, bän bilerim, ani o diil, ani bän okuyacam Amerikayı, neste, kızılderili için. O bir başka interes. Onnar var, onnarın interesi. Ama burada onnarın hepsi isimneri, onnarın mamusu, babusu, dädusu. O diil, ani uzak bir iş. Bu gösterer, ne çekti onnar, nasıl yaptılar, nasıl yaşadılar. O onnarın bir parçası. Bän, bu önemli ondan, ani biz etiştik bir uura, açan biz düşünüp tä yaşêêrız. Biz yaşamêêrız, ani bizä dedilär, git sola, gidecän sola. O kendisi düşünsün da görsün. Stepan Stepanoviç, isteerim sölemää, ani bizim programamız şindän sora yaklaştı sonuna. Sanêrım, ani bu eni kiyat olacek diil bitki, da o küülerdän, neredä taa yok kendi kiyatları istoriya için, peydalanaceklar. Sanêrım, ani sizin dä işiniz ilerleyecek, da siz dä savaşacenız katılmaa ölä proţeslerä, da bizim herbir küüyün olsun kendi kiyadı, da bizim uşaklar, bizim gelecek evlat boyları bileceklär bizim istoriyamızı. Saygılı siiredicilär, isteerim sölemää, ani programamız yaklaştı sonuna, gelecek buluşmalara da.